gente de barrio, se ocupa Puebla, San Juan y Ismanalco, hoy siempre presente. Y mi compadre Luis Matando y también Fausto Salazar hoy. Potencia Latina, hoy siempre. César Juárez, mi compadre, hoy siempre nos vemos en Brooklyn esta vez. Mi cuñado Sonido Escandaloso, que nos está acompañando desde Coyolita la Bella.